Okay. Okay, so first kita akan start dengan chapter 1 lah. Chapter 1 is quite short tapi chapter 2 lagi pendek lah actually. Untuk chapter 1 dia ada 4 subtopik saja. Hopefully kamu sudah tengok lecture notes semua. So basically untuk chapter 1 what you need to know is the first subtopic is on electric force lah, Coulomb's law. Okay, so untuk Coulomb's law ni first kamu ada satu equation. So basically equation dia memang sudah bagi juga dalam kamu punya constants and formula lah. So untuk dalam constants and formula ni dia sudah bagi tahu exactly apa yang keluar lah dalam exam. Okay, apa yang ada provide dalam exam. So soal number 1 sampai number berapa? Number 9. 1 sampai 9 ni adalah chapter 1 lah. So nanti kalau kamu try jawab soalan tutorial atau physics text tu always recheck back what is provided lah dalam kamu punya selected formula ni. Okay, so first untuk Coulomb's law ni kita tahu equation dia adalah FKQQ over R square. Okay, so usually budak kalau dia tidak refer balik formula dia akan sentiasa lupa untuk square bahagian distance ni. Ataupun even though dia sudah letak square di sini tapi dalam calculator tu orang usually lupa lah untuk bagi square R dia tu. Okay, so R is basically the distance between two charge lah. And then sometimes soalan pun akan tanya the amount of charge. So yang ini Q equal to NE. Rasanya dia tidak bagi dalam exam. Ya, yeah. So yang itu dia tidak bagi ya. So kalau kamu refer balik di sini 1 sampai 9 untuk equation Q equal to NE tu dia tidak bagi. So yang ini kamu kena ingat sendirilah. So yang ini maksudnya amount of charge. Okay, so ini adalah number of charge darab dengan electrons. Okay, bukan number of charge, number of electrons darab dengan the charge itulah elektron punya charge. Okay, so ada satu lagi formula which is K equal to 1 over 4 pi semua ni. Yang ini adalah Coulomb's constant lah. Yang ini kamu tak perlu hafal pun sebab Coulomb's constant dia ada bagi which is shown tak boleh bagi K. Okay, kita bagilah Coulomb's constant. Serius lah dia tidak bagi. Dia tidak bagilah K. Ada nggak dia bagi? Oh ada ni lah. So yang ini dia ada bagi di sini lah. So yang ni kamu tak perlu hafal pun. Kalau kamu hafal lagi senang supaya lagi laju kamu solve soalan. So ini adalah Coulomb's constant. So untuk Coulomb's constant dia adalah 9 times 10 to the power of 9 lah. Okay, so itu bahagian formula. Sekarang ni untuk apa yang kamu perlu tahu for this particular subtopic is dia punya formula. Formula dia kita tahu mesti K Q1 Q2 over R12 R12 square. Lebih kurang macam tu lah. So yang ini assuming kita ada dua charge. Okay, so kita tahu force is always a vector. So bila force is always a vector, what you need to know is dia sentiasa ada magnitude dengan direction. So bila dia ada magnitude dengan direction, kita kena tahu dia boleh ada X and Y component. So kamu kena consider lah X, Y component. Lepas consider X, Y component, baru kamu consider dia punya net force tu lah. Okay, and then the usual direction mesti shift tangent Fy over Fx. Okay, right. So ini in general lah, in summary, kamu perlu tahu apa? Kamu perlu tahu dia ada magnitude dengan direction. Direction ni dia boleh juga dalam one dimension ataupun two dimension. So kalau dia one dimension, kamu tahu it's just left or right. Tapi kalau dia ada angle, kamu kena consider shift tangent Fy over Fx ni lah. Okay, so lepas tahu bahagian magnitude dengan direction, kamu kena tahu force vector. Force vector ni dia sama macam free body diagram. Tapi untuk charge force vector dia, kamu kena consider direction yang betul lah. Okay, so first apa yang kamu perlu tahu is kalau kita ada dua unlike charge, dia akan ada satu attractive force. So attractive force ni maksudnya
dia akan attracted to each other. So arrow dia tu mesti tunjuk each other. Okay, so lepas kamu tahu dia punya arrow, kamu kena tahu cara label. Usually kita boleh label kalau time sem 1 kita just label F1, F2, lebih kurang macam tu. Tapi untuk chapter 1, untuk this subtopic, kalau bahagian semester 2 ni kita ada 2 cara label. Okay, so first cara label dia adalah force on, charge by, charge mana satu. Okay, yang kedua adalah force, kejap, macam saya salah tulis yang sini ni. Force exerted on charge 1 by charge 2. Alah, rasanya ni salah ni. Okay, so sepatutnya salah satu, yang kedua tu adalah force by charge something on charge yang mana satu. Okay, so sekarang ni kalau dalam matriculation kita memang ambil yang kedua ni. Okay, so dia mesti guna force by on. So kita bukan guna force on by. Dia tidak salah, boleh. Tapi kita guna standardize sebab semua metrik dia memang guna force by on. So kalau kita guna force by on, yang ini adalah force by charge 2 on charge 1. Sama juga yang ini force by charge 1 on charge 2. Nah, jadi begitulah. Okay, so kamu kena make sure kamu guna by dengan on. Okay, contohlah kita ada sekarang, kita ada banyak sikit dia punya charge di sini. Contohnya di sini pula positive charge. Okay, so maksudnya since this is negative, this is positive, dorang akan ada attractive force juga lah. So kamu lukislah arrow di sini, attractive force. Okay, so sekarang cara kita label yang ini, kita assume ini adalah charge 3. Again, kita akan guna force by charge 1 on charge 3. Yang ini force by charge 3 on charge 1. Okay, so kalau kamu tengok, kalau soalan minta force experience by charge 1, kita akan tengok ambil yang ni. Okay, so kita fokus yang ini kita ignore. So maksudnya labeling di sini, kalau di sini kamu berbeza, maksudnya kamu punya cara label tu salah lah. So dia mesti 1 di hujung, 1 di hujung juga. Sebab ini adalah charge yang sama. Okay, kalau kamu letak di sini F1 3 tiba-tiba lepas tu F2 1 di sini, maksudnya kamu punya denotion tu salah lah. So bila kamu buat macam tu, examiner akan bingung. Okay, so itu bahagian labeling. Okay kah bahagian label? Ada soalan? Okay ya. Alright, so selepas laju kat, aku laju bagi tahu sudahlah kamu ni tidak bersuara, saya tidak tahu pun tanpa laju atau tidak. Okay, so sekarang ni, since this is one dimension, okay, so ini adalah bila dia one dimension. So bila one dimension, kita tahu kita punya direction cuma terbahagi kepada left or right. So kalau left, macam biasalah, kita akan guna negative. Kalau dia right, dia positive. So kalau value to positive, maksudnya direction is to the right. Kalau value dia to negative, maksudnya direction to the left. Something like that lah. Okay, tapi what if kita punya soalan sekarang ni, dia jadi, apa tu nama dia? 2 dimension. Okay, kalau 3 dimension dia adalah. Okay, so sekarang kita assume dia 2 dimension. So 2 dimension boleh berlaku bila contohnya kita ada equilateral triangle. So saya explain theory dulu tahu sebelum kita masuk tutorial. Okay, so contohlah yang ini positif, negatif, positif. Lebih kurang gitulah. Okay, so sekarang kita assume this is an equilateral triangle lah. So equilateral triangle maksudnya 60, 60, 60. Okay, so itu kita punya bahagian labeling. Okay, so sekarang kita perlu start dengan force vector. So force vector first, kalau kamu kena bagi ni better untuk kamu label teruslah charge 1, charge 2, charge 3. Dia lagi senang. Okay, so sekarang kalau soalan suruh kita fokus on charge 2. Okay, so sekarang kita fokus on charge 2 lah. Tapi kalau boleh kamu biasakan diri untuk tahu macam mana lukis arrow tu. So sekarang positif dengan negatif dia attractive force. So bila dia attractive force, kita akan lukis dia
towards each other lah. Okay, lepas tu since this one is positive and positive, dia ada repulsive force. So bila dia repulsive force, kita akan lukis dia bertentangan lah. So it's not gonna be pointing each other, dia akan point away from each other. Okay, so sekarang kita sudah siap lukis. Oh, belum. Tapi itu kalau charge 2 je lah. Kalau kita tengok bahagian yang ini pula, this is attractive force. So kamu lukis macam ni. Okay, so begitu je lah. Okay, so it really depends on charge yang mana satu dia suruh kita tengok. Okay, kalau dia suruh charge satu, maksudnya kamu punya force vector yang ini je lah. So kiranya yang ini kamu ignore. Tapi sekarang ni saya just mau tunjuk macam mana kamu lukis untuk bila ada 3-point charge. Okay, so untuk yang ini, this is not one dimension. Sekarang ni dia tidak jadi satu dimension, dia akan jadi 2 dimension. So maksudnya force ni ada angle. So dia lebih kurang dengan kita punya semester 1 tu lah. Semester 1 kita ada belajar resolving vector. So that's why bila kamu ada kelemahan bahagian resolving vector, kamu akan dapat teruskan lah physics ni. Sebab dia memang semua guna resolving vector. Okay, so assuming this is theta, sini, no, actually, kalau equilateral triangle, theta dia ni sama sepatutnya. Theta and then theta. Okay, so sekarang kita just fokus yang inilah. So bila ada angle, kamu kena consider yang bahagian ni dia akan jadi cari untuk x komponen dulu. So untuk cari x komponen, kita akan first label lah. So this is charge force by charge 1 on charge 2. This is force by charge 3 on charge 2. Ingat tak? Hujung ni mesti sama. Sebab dua-dua ni sedang act on charge 2 lah. Okay. So sekarang ni untuk x komponen apa yang ada? Kita akan tulis F32 cos theta. Tapi since dia pointing to the left, bila kita resolve ni, dia akan ada negatif. Okay, kamu kena ingatlah, mesti ada negatif. Sama juga yang ini, F12, bila kita point to the left, dia mesti negatif. So, tolak F12 cos theta. Okay, okay. So, sekarang lepas tu kamu akan dapat satu nilai Fx. Lepas tu kita belum siap lah, kita kena consider dia punya Y component. So, untuk Y component, both F32 pointing upwards, so dia positif. Lepas tu F12 dia pointing downwards, so negatif lah. So kalau kamu sudah guna cos di sini, kamu akan guna sin di sinilah. So tidak payah pikir sangat. Okay, so sekarang kamu akan dapat Fy. Lepas cari x and y component, ingat kamu kena cari magnitude. So what is the net force? Net force is Fx square plus Fy square. So lepas dapat net force, jangan lupa kamu kena cari direction. Okay, so Fy over Fx. Right, so ini untuk bila dia 2 dimension. Okay, so kamu kena ingatlah, dia ada 1 dimension, dia ada 2 dimension. So lepas cari magnitude, lepas cari x component, y component, ingat kena cari magnitude. Lepas cari magnitude, kamu kena cari direction lah. Okay, so itu untuk subtopic number 1. Okay, so sesuai summarize lah, ini yang kamu perlu tahu untuk subtopic number 1. Right, untuk subtopic number 2 pula, untuk subtopic number 2 is on electric field. Okay, electric field is something new lah sebab semester 1 kamu tidak belajar. Untuk semester 2 electric field ni, it is also a vector. Okay, so bila dia adalah a vector, sama juga kita kena consider dia punya magnitude and direction. Okay, so dia ada magnitude dengan direction. Sama juga magnitude ni kita ada x, y, and then kita ada the net electric force. Okay, so untuk net, untuk force kita tahu unitnya Newton lah. Untuk electric field, unit dia adalah Newton per coulomb. Yang ni kamu kena ingat lah, unit dia adalah Newton per coulomb. Kenapa Newton per coulomb? Sebab formula dia adalah force over the charge. Okay, so charge adalah coulomb. Alright, so okay, so lepas dapat magnitude dengan direction, cara kamu determine direction. Okay, so untuk yang ini, usually
student ada masalah macam bab lukis. Okay, bab lukis electric vector ni, electric field vector, dorang macam tidak dapat hafal macam mana mau lukis. Okay, so apa yang kamu perlu tahu, first untuk electric field, kalau positive charge, arrow dia tu mesti keluar dari charge. Okay, dia sentiasa keluar dari charge. Tapi kalau negative charge, dia akan go into the charge. Okay, so itu je yang kamu perlu ingat first. Okay, first positive charge mesti keluar, negative charge mesti masuk dalam. Okay, so lepas kamu tahu yang itu, soalan usually akan bagi something macam ni. Okay, contohlah soalan bagi yang macam ni kan. So kalau dia suruh kita cari electric field strength at one point, ada satu point di sini, dia bagi satu point di sini. Macam mana kita mau lukis electric field vector tu is kita perlu elongate bahagian arrow dia tu. Okay, so contohnya kita tahu yang ini positive charge. So positive charge dia mesti electric field dia keluar dari charge. So bila dia keluar dari charge, kamu akan dapat satu arrow yang macam ni lah. Okay, so ini arrow dia. So maksudnya kamu punya electric field ni, so ini point yang dia minta. Electric field ni kamu akan lukis macam tu je lah. So labeling dia pula macam mana? So ini Q. So maksudnya label dia kamu just letak EQ. Okay, so yang ini untuk one dimension lah. Alright, so bahagian labeling electric field ni, itu je yang kamu perlu tahu. Contoh lah pula kita ada positif, lepas tu satu point P di sini, lepas tu kita ada negative charge. Okay, yang ni macam mana pula? So kalau yang macam ni, sama juga kita elongate dulu line kita tu, arrow. So positif dia akan keluar. So maksudnya dia akan macam ni. Negatif dia akan going into the charge. So maksudnya dari point ni kita akan tunjuk into the charge. So apa yang jadi bahagian P ni, kita punya lukisan akan jadi dua arrow lah. So macam ni. So satu ni Q1, Q2. So maksudnya E1 di sini, E2 di sini. Okay, so kalau dia one dimension ni dia tidak masalah. Kamu just perlu tambah E1 tambah E2. So kalau dia positif, maksudnya kita akan dapat direction to the right. Kalau negatif, kita akan dapat to the left lah. Okay, so one dimension usually tidak masalah. Tapi bila kita masuk bahagian yang ada angle, okay, so bila ada angle, apa example saya ada angle. Okay, contohnya sekarang yang ni bahagian yang ada angle. Okay, so sekarang ni usually soalan akan tanya the resultant electric field strength at satu point. Okay, satu point di situ adalah point P. Contohnya di sini sekarang point P. Macam mana kita mau label yang ni? First, again, kita akan start dengan panjangkan arrow tu. Okay, so elongate arrow tu dari charge tu pergi tu point. Kalau positif macam itulah, sebab yang ini dia akan keluar dari charge. So maksudnya arrow kita macam tu. Kalau negative charge, dia akan go into the charge. So dari line P tu, dari titik P tu, kita akan lukis line macam ni. Okay, so maksudnya arrow macam ni. So kita just akan fokus point yang dia minta tu. So point yang dia minta tu adalah point P. So apa yang kita buat is, we are gonna keluar dia, so macam ni. So label dia ikutlah. So di sini tulis charge 1, sini charge 2. So maksudnya ini adalah E1, ini adalah E2. So ingat kita kena ada exist lah di sini. Okay, something like that. So maksudnya di sini kita kena cari angle dia berapa lah. So sini theta. So bila ada angle, dia jadi two dimension sudah. So bila two dimension, we will always start dengan X component dengan Y component lah. So since kita tahu E1 ni tidak X component, kita just resolve E2 sin theta. Lepas tu untuk Y component pula E1 minus E2 cos theta. Okay, so lepas cari X and Y component, barulah kamu cari the net electric field strength. So yang ini EX square tambah EY square, and then kamu cari magnitude, direction dia lah, EY over EX. Okay. Boleh? Boleh kah guys? Boleh. Ya, boleh faham ha? Boleh. Okay, so itu bagian magnitude dengan direction lah. Okay, so itu je untuk first and second subtopic. Nanti third and fourth kita masuk second hour lah. Right, so untuk yang ini,
Ini basically the step by step yang kamu perlu buat lah. Okay, lepas tu formula dia tu kamu refer je lah formula mana satu yang kita mau guna, which is given here ataupun kena bagi dalam buku tutorial kamu, which is this one ataupun this one. Tapi usually kita akan guna yang inilah bila ada distance tu. Yang ini bila dia ada bagi kamu nilai force dia dengan nilai charge dia. Okay, tapi usually yang bahagian resolve tu memang kita guna yang ini. Alright, so sekarang barulah kita masuk bahagian tutorial lah. Buku tutorial kamu ada masalah kah? Saya yang buat tuh, smart kan? Oh, gitu. Cantik, cantik. Skill lah. Oh, gitu. Siapa yang guna GoodNotes tu, make sure kamu off dulu lah yang ni. Nanti tu link tidak working tu. Kalau kita kena guna, dia kita boleh tekan ni. Kalau kita tekan ni, tidak boleh. So, kita off dulu, baru kita balik pergi sini. Gitu. Okay, so sepatutnya soalan 1 sampai 10 ni ada di YouTube lah. Tapi kita tengok mana yang kita dapat buat lah. Okay, so soalan pertama. Question 1, kita ada negative 4 microcoulomb charge. Okay, so negative 4 microcoulomb charge. Lepas tu, it lies on a straight line between a 5 microcoulomb charge and 2 microcoulomb charge. The separation between the 5 and 2 is 8 centimeters. So sekarang kita perlu draw the position of 3 charge and show the forces acting on the negative 4 microcoulomb charge. Okay. So yang ini kamu lukislah 1A. Okay, so kita ada 3 charge. Dia cakap kita ada 3 charge. Yang ini saya panggil charge 1. Ini saya panggil charge 3. Ini charge 2 and 3. Okay, gitu. So untuk yang ini, dia suruh kita fokus on charge yang negative 4. So sekarang ni, negative yang ini 5 micro, yang ini negative 4, yang ini 2 microcoulomb. Ikutlah kalau kamu mau label charge kamu positif, negatif, positif. Actually lagi senang macam tu supaya kamu boleh senang lukis lah. Okay, so lepas tu dia cakap lukis force yang acting on the negative 4 punya charge. Maksudnya kita fokus yang ini je lah. So arrow kita tu cuma di bahagian yang ini. Okay, so since this is attractive force, so kita ada arrow yang point towards charge 1 lah. So macam ni. Okay, lepas tu untuk charge 2 and charge 3 sama juga, ini negatif, ini positif. So maksudnya dia attractive force. So lepas lukis yang itu kita kena label. So ingat kita akan guna force by charge 1 on charge 2. Force due to charge 3 on charge 2. Okay, so maksudnya hujung ni mesti sama. Kalau tidak sama tu kamu punya standard notation tu salah lah. Okay. Right. Lepas tu kalau boleh kamu label lah distance dia. Tapi actually kalau kamu buat macam ni je, sepatutnya siap sudahlah. Itu je kamu perlu buat. Lepas tu kalau kamu mau tambah, lukis arrow di sini pun boleh. Tapi sebenarnya kita akan fokus yang ini je. Sebab soalan sudah clearly mention, show the forces acting on the negative 4 punya charge only. Maksudnya dia fokus yang ini je. Okay, so kalau kamu mau lukis arrow tu atau tidak pun, tidak masalah. Dia tidak markah pun. Cuma dia tidak bagi extra marks lah. Okay, so ini adalah force vector kita. So lepas tu pula kita kena cari, dia suruh cari the distance of the 5 microcoulomb from the negative 4 microcoulomb when net force is 0. So bila net force is 0, kamu sentiasa akan tulis dia cakap macam ni. So maksudnya net force ni akan equal to 0 di bahagian charge yang ini. So apa yang berlaku bila dia equal to 0, maksudnya F12 ni dia akan equal dengan F32 lah. Ataupun basically apa soalan tu cakap is the net force on charge 2 is equal to 0. So bila dia equal to 0, kita akan letak negative F12 plus F32 equal to 0. Okay, kita buat something like this lah. Tapi kalau saya
Saya tidak tulis pun dua ni. Apa yang saya buat is saya terus equal je. So maksudnya apa yang dia cakap tu F12 tu akan equal dengan F32. Siap. Itu je maksud dia. Dia cakap net force di sini equal to 0, maksudnya dua benda ni akan equal. Begitu je lah. Kalau dia ada satu lagi arrow di sini kan sama juga. Kamu akan equal to 0. Tapi yang itu kamu kena consider lah. Kamu kena start dari 0 macam tu. Lepas tu kamu susun. Okay, tapi usually yang equal to 0 ni one dimension je lah. Dia tidak akan jadi untuk two dimension. Okay, so bila dia one dimension macam ni, kita boleh just letak the equal macam ni. Sebab soalan sudah cakap, the net force on charge 2 mesti equal to 0. So bila equal to 0, okay, lepas tu kita start lah dengan formula. So K Q1 Q2 over R12 square. Jangan lupa square. Then kita ada K Q3 Q2 over R32 square. Okay, so ini memang formula dia. Kamu tidak perlu bingung-bingung. Ini memang formula untuk force. Electrostatic force maksud dia ni. Okay, so dari sini kita cancel lah apa yang boleh cancel. So kalau saya tengok sini, K ni boleh cancel. Q2 ni pun boleh cancel. So kita tinggal Q1 over R12 square dengan Q3 over R32 square. Okay, so Q1 is 5 micro. So saya tulis terus 5 micro di sini. Lepas tu over R12. So apa R12? R12 adalah distance between charge 1 dengan charge 2. So apa yang kita tahu di sini? First kita tahu the distance between 5 and 2 microcoulomb punya charge ni adalah 8 cm. Okay, so distance yang R12 ni kita akan label sebagai X. Kenapa kita mau label dia sebagai X? Sebab ini adalah distance yang kita mau cari bila net force tu equal to 0. So ini kita akan jadi X. Ada masalah kah kenapa di sini X? Kah okay? Okay, Miss. Okay, boleh. Okay, so since kita tahu ini adalah X, yang ini adalah distance R12. Distance from charge 1 pergi charge 2. Macam tu. So bila di sini X, di sini akan jadi apa? Dia akan jadi 8 minus X. Tapi yang kita ni kita akan guna saya punya solution saya terbuat dalam sentimeter. Tapi kalau kamu mau tukar pergi meter terus pun boleh. Tapi saya akan guna sentimeter lah. Sebab saya malas mau tengok fikir tukar-tukar. Okay, so saya akan guna sentimeter lah. So yang ini dia akan jadi 8 minus X lah. So ini adalah distance charge 2 dengan charge 3. Okay. Boleh ya. Teruskan lah. Kalau terlampau laju, kamu angkat tangan je. Okay. So lepas tu, okay. So sekarang kita boleh tulis lah. So R12 kita tahu is equal to X. So kita boleh label sini. This is gonna be X square. Equal to Q3. So Q3 nilai dia berapa? 2. So kita akan tulis 2 micro over 8 tolak X square. Okay, so ini je physics dia. Lepas tu dia jadi math sudah. So make sure maths kamu tidak ada masalah lah. Ni simultaneous equation je ni. Okay, so kamu first boleh cancel apa? Kita boleh cancel micro ni. Sebab dia sama. So kalau gitu saya cancel je lah supaya tidak payah masuk dalam calculator. Okay, lepas tu barulah saya start susun dia. So yang ini 5 saya bawa pergi atas yang di sini. Lepas tu yang ini dia akan jadi 2x square. Okay, so yang ini lepas tu kamu expand lah. Kamu expand. Okay, so 8 darab 8 dapat 64. Lepas tu minus 8x tambah x square. Gitu. 2x square. So yang ini kamu simplify, kamu akan dapat, kira lah yang ni, 320, 80x tambah 5 x square equal to 2x square. So lepas tu kamu susun lah jadi simultaneous equation yang betul. So yang ini kita akan susun 5 tolak 2, so dia jadi 3x square minus 80x tambah 320 equal to 0. So yang ini kamu just masuk dalam calculator. Okay, lepas tu dia akan bagi dua nilai. So first x yang kamu akan dapat is
21.77 cm. Lepas tu yang kedua, kamu akan dapat 4.9 cm. So, mana satu yang betul? Mestilah yang kurang dari 8 cm. Kita punya X ni, dia mesti equal or less than 8 cm. So, maksudnya yang ini kita reject. So, kita punya X will be equal to 4.9 cm. Ya, okay guys, kalau okay, thumbs up. Kalau ndak okay, ada thumbs down kah? So, gitu. Okay. Ada masalah? Tidak masalah. Boleh teruskan lah. So, ini untuk soalan number 1 lah. Okay. So, untuk soalan... boleh kan teruskan? Mana tahu kamu ada recording juga ni. Dalam YouTube pun ada. Okay. So, untuk soalan kedua. Okay. Soalan kedua barulah kita tengok bila dia ada... Rasanya ni yang ada angle ni. Okay. Belum siap lah. Sudah. Okay. Soalan 2. So, sekarang kita ada 2 equal positive charge. Lepas tu dia bagi coordinate lah. X equal to 0, Y equal to 0.3. Lepas tu yang satu punya charge ni jadi Y equal to negative 0.3. So, samalah dia minta kita cari magnitude direction of the total electric force. Okay. Sama juga. Dia minta force juga. That this charge exert on a third point charge located at X equal to 0.4, lepas tu dia Y equal to 0. Okay. So, untuk yang ini, first kita perlu lukis lah. Kita try lukis dia punya charge ni. So, first kita ada Q1. Q1 ni dengan Q2 ni positive charge lah. So, macam ni positive. So, ini saya assume Q1, ini Q2. Lepas tu yang ini kita punya cepat. Okay, so yang ini kita punya angle, line. Lepas tu yang ini kita punya line yang satu lah. Okay, so untuk yang ini, dia cakap yang satu coordinate dia tu di sini kan. Boleh ke kurang sikit size dia ni? 0.5. Boleh lah. Okay, so yang ini kecil. Okay, so yang ini yang charge yang Q. Q tu positif atau negatif? Positif juga. So, semua charge di sini positif lah. Okay, so ini adalah kita punya lukisan. Ini dia punya diagram lah. Tapi dia tidak bagi kan. Okay, so maksudnya di sini kita tahu ini akan jadi 0.3 meter. Yang ini pun 0.3 meter. Lepas tu dia cakap coordinate yang charge yang ini which they label as Q is X equal to 0.4. So maksudnya distance dari sini pergi sini ni adalah 0.4 meter. Okay, so ini dia punya lukisan. So lepas tu dia suruh kita fokus on charge Q ni. Okay, so dia suruh kita fokus on charge yang di sini. Okay, so since semua ni positif, maksudnya kita ada repulsive force saja. So lukisan kamu tu dia akan jadi dari sini ni, dari positif ni pergi positif yang satu ni, dia akan ada repulsive force lah. So repulsive force, kita akan lukis something like this. Gitu. So yang ini dari sini pergi sini, lepas tu kita ada satu arrow macam ni. Gitu. Bagus ada ruler ni. Okay. Lepas tu dari sini pergi sini pun sama juga. Kita ada repulsive force juga. So repulsive force, so kita ada arrow di sini. Gitu. Ya buruk je ni. Apalah guys, dia tidak ikut not to scale lah. Tapi sepatutnya angle di sini ni kan. Sepatutnya dia sama ni. Tak boleh edit kah? Bodoh juga. Mesti. Ya, tidak boleh lah. Okay, apalah. Okay, so itu arrow dia lah. So maksudnya yang ini force by charge 2 on Q, force by charge 1 on Q. Gitu. Okay, so sekarang ni sepatutnya arrow yang di sini ni, angle di sini ni, dorang akan equal tau.
Sini theta, sini theta. So maksudnya bila kita tengok ni sebenarnya theta, yang ini pun theta. Gitu. So kalau saya kasih keluar dia dari lukisan tu, sepatutnya kita dapat, so macam ni, ini positive charge, and then kita ada gini. So label lah. So ini E to Q, E pula F, sorry. F to Q, F1, Q. So yang ini theta, yang ini theta. Okay, so macam mana kita mau cari theta tu, kita guna trigonometry lah. Okay, trigonometry je. Okay, so since kita tahu ini adalah satu triangle. So bila sini 3, sini 4, sini akan jadi 5. Okay. So itu maths lah. So ini dia akan jadi 5. Hypotenuse dia tu 5 lah. 0.5 meter. Okay. So lepas kita dapat yang ni, bolehlah kita resolve dia. Tapi first kita cari dulu berapa nilai theta. So theta kita akan guna opposite over adjacent. Opposite over adjacent tu apa? Tangent lah, TOA. So yang ini kita akan guna shift tangent 0.3 over 0.4. Yang ini kamu akan dapat around 36.87 degree lah. Okay. So lepas dapat angle tu barulah kita resolve. So ingat ini bukan one dimension sudah. Dia jadi two dimension. So apa yang kita perlu buat is kita perlu guna XY component. So first untuk X component dia akan jadi F2Q cos theta tambah dengan F1Q cos theta. Gitu. So yang ini F2Q ni kamu akan buatlah kalau kamu mau kira dulu F2Q tu berapa, F1Q tu pun boleh. Tapi kalau saya malas ni mau kasih asing-asing. Saya terus je substitute dalam formula. 36.87 tambah K Q1 Q over R1Q square cos 36.87. So yang ini tulislah panjang pula 9 darab 10 kuasa 9. Q2 dia 2 darab 10 negatif 6. Yang ini 4 darab 10 negatif 6. Ingat tak dia punya charge tu kamu jangan kasih include. Negatif sign kah jangan include. Untuk dua subtopik ni langsung jangan include. Sebab dia memang tidak include dalam formula. Yang ni bolehkah kamu tulis sendiri? Jawapan dia kamu akan dapat 0.461 Newton. Okay ya? So R1Q, R2Q tu maksudnya distance dari charge 1 pergi di sini. So ini 0.5, yang satu tu pun sepatutnya 0.5 lah. So kalau kamu kira, lepas kamu tulis yang ini punya juga, kamu akan dapat 0.461 Newton. Okay, lepas cari X component, kamu akan cari Y component. So untuk Y component pula, kita tengok salah satu ni mesti negatif. Sebab yang ini pointing downwards. So bila dia point downwards, dia akan jadi negatif lah. So yang ini ingat bila kamu sudah guna cos di atas, kamu akan guna sin di bahagian komponen yang satu lagi lah. So yang ini dia akan jadi negatif sebab dia pointing downwards. Okay, so kamu tulislah substitute semua tu and then kamu akan dapat kosong. Kenapa kamu akan dapat kosong? Sebab dia punya F2Q dengan F1Q ni sama. Sebab yang ini Q1 ni equal to 2 microcoulomb. Lepas tu yang ini pun 2 microcoulomb. Lepas tu kalau kita tolak, ini tolak dengan ini, dia akan jadi equal to 0 lah. Sebab ini nilai yang sama. Okay, so dia akan jadi 0 di sini. So bila dia jadi 0 di situ, kita punya net force tu akan equal to X component sahaja. Sapiangannya akan equal to 0. So maksudnya net force is equal to 0.461 Newton. So bila dia positif, maksudnya yang ini akan jadi to the right. Gitu. Okay, bolehkah? Aduh. Boleh.
Jam 4 so kita mau habis sampai electric field nih. Berapa soalan lah electric field? 3, 4, 5, 6. Ya Allah, panjang juga. Sampai soalan 7 guys. Oh enggak, soalan 6 je. Enggak. Sampai soalan 5. Okay, so sekarang sempat kah? Kamu ada kelas kah lepas ni? Kelas online, Miss. Oh, Ada. online kah? Online lah? Okay, satu soalan lagi lah. Saya ambil electric field. Electric force sudah, soalan 3 ni kamu try sendiri. Saya akan masuk electric field. Soalan 4 lah kita masuk electric. Soalan 4. Okay, so untuk, kejap, soalan 4 ke soalan 5 kamu mau? Sebab yang ini 1 dimension, ni 2 dimension rasanya. 4 ke 5. Yang lain tu ada dalam YouTube. 5. Okay. So untuk soalan 5 is, what is this? Oh, dia bahagian PSPM punya soalan. Sabar guys, saya perlu cari tutorial. Okay. Okay, untuk electric field sama jugalah kita akan start dengan lukis dulu. So bila kita mau lukis ni, kita kena consider lah. So Q1 is positive charge. Apalah, buat di sebelah. Okay, so yang ini kita ada Q2, Q1, lepas tu kita ada point P. So ini point P. Lepas tu yang Q2 ni adalah negative charge, Q1 adalah positive charge. Okay, so yang ini kita punya so ugly. Gini. Gitu. So yang di sini. So kita ada satu angle macam ni. Okay. Alright, so yang ini dia punya Q1, ini Q2, ini point P. So ini 0.4, 0.5, 0. Wah, tidak tu scale-nya. Sabar guys, sorry guys. Kita kasih scale sikit. Okay, gitu. Okay. Di sini, and then yang ini 0.3 meter. Ya Allah, what happened? Kenapa ni guys? Ui, something is wrong. Coba. Okay, so lepas lukis yang ini, kamu akan first kita akan cari apa dulu? Kita perlu cari angle lah. So angle gimana kita mau cari ni? Kita akan cari angle di bahagian sini. Ui, kenapa ni? Siapa yang tahu kenapa ni Apple Pencil begini ni? Ya Allah, peliknya. Pencil tips dia kali, Miss. Macam baru je tukar. Oh, Cuba bodohnya kasih. saya. Patutlah. Ini bang. Oh, Sorry guys, sorry. Okay, so lepas tu kita tahu yang ini angle theta. Lepas tu yang ini 0.3 meter lah. Okay, so sekarang ni kita fokus on point P sahaja. Okay, so first kita ingat balik lah kamu kena lukis elongate. Kamu dengar kah? Hello? Dia cakap lost connection. Dengar, Miss. Oh, maybe ni laptop Charlie. Tak apalah. Okay, so yang ini kita akan start dengan negatif. Dia akan dari point ni, dia akan point into the negative charge. So ini arrow kita lah. Untuk positive charge pula, dia akan keluar dari charge tu, pergi to point. Dia macam terbalik lah. Okay, so maksudnya bila kita lukis ni, ini kita punya point P. Kita punya arrow ni, dia akan jadi macam ni. Lepas tu dia akan jadi satu ni macam ni. Okay. So maksudnya kita punya angle theta tu, angle dia di sinilah. Okay. So dari sini dia akan jadi theta. Okay, sini theta lah. Alright. So yang ini kita label lah. So ini E1, yang ini E2. Gitu. So lepas kita dapat electric field vector ni, kita bolehlah resolve dia. So, kita sudah cari belum theta? Theta ni kita belum cari. So, theta ni kita kena cari guna trigo lah. So, yang ini kita akan guna opposite over adjacent.
ataupun kamu suka hatilah kamu mau guna cos kah, sin kah. Tapi kalau saya guna tangent. So opposite saya adalah 0.4, adjacent saya adalah 0.3. So yang ini kamu akan dapat 53.1 degree. Ingat jangan guna radian di sini. Ini masih lagi degree. Okay, so lepas dapat theta, barulah kita boleh start dengan x and y component. So first kita punya x component is only E1. Oh tidak, kita ada y component, x component which is sebab dia ke kiri, so minus E2 cos theta. Gitu. So sekarang ni rasanya lagi senang bila kamu calculate dulu berapa magnitude E1. So magnitude E1 ni kita akan guna KQ1 over R1 square. Dia lagi senang bila kita cari dululah berapa nilai dia tu. So bila kamu sudah dapat nilai dia tu, kamu just tinggal substitute je lah. Gitu. So yang ini 9 darab 10 kuasa 9. Q1 ni berapa? Berapa Q1 ni? 3 micro. Bahagi dengan R1. R1 is 0.3 lah. 0.3 square. Gitu. So bila kamu sudah dapat magnitude di sini, kamu lagi senang lah. Lepas tu cari juga magnitude E2 which is KQ2 over R2 square. So kamu carilah berapa nilai magnitude dari sini. So yang ini Newton per Coulomb. Newton per Coulomb. Okay. So lepas dapat magnitude dia tu, kamu substitute dalam X component ni, kamu akan dapat X component 1.92 darab 10 kuasa 5 Newton per Coulomb. Gitu. Okay, lepas cari X component, kamu cari pula Y component lah. So untuk Y component, kita cuma ada Y component untuk E2 lah. Sebab E1 ni, kalau kita mau cari Y component pun, dia akan jadi cos 90. Cos 90 is equal to 0 kan. So, bila kamu buat macam tu, kita just focus on E2 lah. E2 je yang ada Y component. Sebab E2 sahaja yang ada angle. Tu refresh lah, mana tahu ada yang lupa. So since dia akan point upwards, so dia akan jadi positif. Lepas tu since kita guna cos di X component, kita akan guna sin di Y component. So yang ini kamu akan dapat 1.44 darab 10 kuasa 5 Newton per Coulomb. Okay, so lepas dapat X and Y component ni, barulah kita cari magnitude dia lah. So magnitude dia ni kita akan guna EX square tambah EY square. So kamu akan cari di sini, kamu akan dapat 2.4 darab 10 kuasa 5 Newton per Coulomb. Okay, usually kalau soalan mention electric field strength at point P, kita kena cari magnitude dengan direction. Tapi because soalan di sini cakap dia minta magnitude only, so kita just focus on magnitude lah. Okay. Tapi kalau kamu malas mau tengok dia ada minta magnitude atau direction, kamu cari jalan terus sampai direction. Tapi sebab dia just minta, kita fokus on magnitude je. Okay guys, bolehkah ada soalan di sini? Boleh. Boleh ya, nanti third hour baru kita akan start dengan in-class discussion lah. Saya bagi soalan-soalan lain. Second hour H02 is besokan jam 1.15. So kita akan continue dengan 1.3 dengan 1.4 di hour yang kedua lah. Okay, ada soalan? Kalau tidak kamu boleh leave lah untuk pergi kelas seterusnya. Kenapa kamu online lah lepas ni? Sebab memang online, Miss. Oh, bukan sebab DK lah. Sebab kita kan tidak DK. Okay guys, jumpa time lab. Alright. Thank you, Mi.